Papa. Thankful for my family and I'm thankful for Pa. I'm thankful for my family and Pa. Thank you for Pa. I'm thankful for Pa and the rest of the family. I'm thankful for God's grace and for restoring Pa's health. I'm thankful for my family and for Pa. I'm thankful for all of you being healthy and that no one's sick, and I'm more thankful that Dad's getting better. Papa. I'm thankful for our family and grateful that we got to spend another Christmas with Dad. Thankful that we're all together and thankful for I'm thankful for everything that everybody said. Gives me peace and pia le uka o le I'm Manole on the side. You are a great sign to all of us, our family. Ya no famano si manono to te. No Faafetai. Tawa no saia. Foi muito que me calangol dia mai. Faafetai o no fantasy mai pele tu he tanto, ma tanto tano sang. Ia malanga I lumo no manos. Na tanto te oli ma fia Faafetai ia I lana fia. Ona na fantasy mai ia te oli. Mai si o fo mai ma le au fainga. Ya matato umala. Ele ia matou te mita ma Faafetai ai le atu. No le te leo lo fatu. Ma lo malo si fa no fa lango I le li. Ia fa o le tatu o la fa lango na I le li tatu te fa mawai manu ia mai le atu. Ia mai se o le uso le malo si. Faafetai la. God. Christmas Day. Oh, sai le lilo le kaya tana no tiki de. Al terminina le pipi le toma. Faafetai a te. Ai tātou te re mawani manu ia whapene ai tātou. Ala nā whio whatasi mai. Mana nore toa. Mana nore toa mo rewi. Mana nore atina e o tātou ai. Praise the Lord. E lango fo na lo le vaku. Thanks, Uncle Chef. Yeah. Wake up. Hello, Uncle. Ne mo fu aia.
Te nova vai ai. Mm. Malo Faafetai.